takulandirani pano pa Malawi Live Today. Nkhani ndiyakuti ndithu mademo amenewa atachitika chifukwa cha nkhani yayikulu imene yakhala ikuwira kwa nthawi yochuluka yakukwera kuwirikiza kwa zinthu, mitengo ya zinthu. Ndi awawa mavenda akaunjika anayiona kuti nkhaniyi yakulira yafika posa kwa mwanawo akanaphala ndi anapita ku msewu mwa ndondomeko. Inali demo yovuta koma yoopsa koma yabata mapeto ake. Chimodzi chimene chinachitika, pachitika zambiri, chimodzi chinachitika ndi chakuti mitengo after mademo amenewo yakaunjika inakhwefulidwa. Poyamba anachosa malaisesi, kulanda malaisesi matrader, kenako anabwezera, kuma afterwards mitengo ija inagwesedwa. Later on ndi pamene amazati kuti ayi ndunayi yasamukapo apa, yachidwa replace ndi amumba. Ndeno pachitika reshafu ndithu chifano mumbawo anali kuleba, ndiye kulebaku kwapita adimba. Adimbawo anali deputy ku transport, ndiye ku transport ko wapita baba malondera. So ndi mmene zakhalira. So tikufunsa mafunso angapo kuti kodi reshuffle imene ithandizira ionjezera value ku cabinet iyi, kodi nkhani imeneyi yakutsika kwa mitengo after mademo imeneyi tione bwanji makamaka kuti after mademowa nduna yachosedwa mitengo yakhwefuka. Kodi kutoloku ndizotheka kuti mitengo nkumatsika chifukwa ndiye mitengoyo ngati inatsitsidwa mwantundu ngati kuti idakatsitsika datu nthawi ina iliyonse even without mademowa. Chifukwa chani aboma anadikira mpaka nazikhale chonchi? Kodi mitengo imene ikhazikika chitsikire? Kodi mitengo imene yakwerayo ndi yambiri siyokhayi inayo ijire bwanji? Is this sustainable action kapena inali firefighting? Kodi ndunazi zimagwira ntchito, zikuchita adi value ya mtundu wanji ukayendesedwe kaboma mmene zaonekera apa mchifukwa vuto limene lili ndi linakhazikika lidakali. So nduna inali pamenepo, ndiye mapeto ake yapezeka kuti ayisamutsapo. Kodi iwowa angofera zaeni kapena nduna pali chimene imachita kuti ipereke impact pa zinthu? Is there something pali zimene adakapanga iwowa ali pampandopa? Kubwera kwa mumbaku kubweresa kusintha kotani pa vuto ilili chifukwa zikuoneka kuti unduna wa trade hayi ndithu sizimayenda. Kodi ndizoona zimene anthu amanena kuti maundunamu anthu akupatulo mmene mumu kuminyezi kumagona malo mogwira ntchito izizi zachitikazi kapena zikupereka chitsimikizo choti mbomamo anthu akugona? Ndi nkhani zazikulu mafunso ochulukira kubasibasi amene tili nawo mprojekti imeneyi. Program imeneyi tili nawo Dr. George Chaima katswiri pa nkhani za ndale. Tili nawo Michael Kayatsa amene amayankhula pa za governance komanso pa maufulu a anthu. Komanso tili naye katswiri pa nkhani za chumazi Marvin Banda. Ndikulandireni Dr. George Chaima, maono mwadzuka bwanji? Mbiri ya PK pamoja ndi staff yonse kumeneko komanso maguest anzanga ondilandira. Zikomo kwambiri Dr. Bwana Michael Kayatsa ku CHRR komanso HRDC, mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino PK, kaya mwadzuka bwanji kumeneko? Moyo wa mphamvu. Bwana Marvin Banda amene ndikatswiri wathu mpulogalamu iyi bazachumazi, mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino kaya PK, magesti nda Malawi onse mene akutimvera pa program ya Bulinji. Zikomo kwambiri. Panel yathu ndi imene yoyo. Kumbali kwakeku tili nawo atolankhani athu madera osiyanasiyana dziko muno. Tili naye Innocent Kalikoka, Patience Lunda ameneyo akuoneka kuti zamuvuta, koma Mese Matonga kulilongwe tili nawonso amene wandiyambe ndinuyo Dr. George Chaima. Nkhani ndi imene inachita unravel sabata yathayi chakumapeto. Makamaka inuyo munayilandira bwanji kuti build up ya nkhaniyo inayambira kumademo inakachita culminate into the sacking
direct sacking as a result of mademo ya nduna ya za trade and industry, and nthawi yomweyo katundu amene amachitira mademo ndikukhwefulidwadi ndikutsika. Nkhani imeneyi Dr. Chaima, reaction yanu inali yotani kapena kuti ndi yotani kumene? Ine ndinene kuti nkuona kwanga nkhani ndikhoza kunena kuti sinayambire kumademo, nkhani inambira patali. Chabwino. Ndipo mademo pangokhala ngati khomo lolowera nkhola kuti fisi akagwiremo mbuzi imene wakhala kuifuna. Okay. Tikati tionetsetse mavuto amene tili nawo mdziko muno, sikuti ayamba lero komanso sikuti ayamba ndi mademo yayi. Amalawi akhala kudandaula kwa nthawi yayitali malinga ndi kusintha kwa zinthu pa miyoyo yawo. Ndipo amalawi wamba akhala kulankhula, anthu ma civil society akhala kulankhula, ngakhale mwina faith community akhala kulankhula, ngakhale so international community anthu amene amatithandiza akhalabe akulankhulapo malinga ndi mmene zinthu zikuyendera mdziko muno. Koma gwero lalikulu limene takhala tikuonapo ngati anthu tonse amene takhala tikulankhulapo pa mavuto amene ali mdziko muno, tinganene kuti anatsamira pa zinthu ziwiri kwenikweni. President ngati mtsogoleri wa dziko lino ndikagwiridwa kawo ka ntchito, komanso nduna za dziko lino ngati zimene zimatumikira president pakagwiridwa kawo ka ntchito. Right. Zikuoneka kuti mavuto amene nanenera anayamba kalekale, koma timayembekezera tonse kuti vuto likadzuka anthu mumayenera mubwere mofulumira kuthana ndi vuto lija popeza mayankho ku vuto limenelo. Ndiye chiyambire ndi mavuto opsa mdziko muno. Tikhoza kunena kuti pali zochepa kwambiri mwina zimene president anatengapo ngati mbali pofuna kuthana ndi mavuto a mdziko muno, koma mbali yayikulu akhala kungokhala chete kuonerera kumangomvetsera chimene mwina chakhala chokhumudwitsa Malawi, chifukwa mmene ndanenera kuti vuto likabwera chimene mmafuna sikungomvetsera yayi, koma mmayenera kuti mutengepo gawo komanso kutengako gawolo mofulumira. Ndiye tikayang'ana pa nduna zawo za president zimene zikuthandizira kuyendetsa dziko lino, ndi anthunso amene mwina tinganene kuti nduna zambiri sizonse yayi, koma nduna zambiri zakhala nduna zija mwina tinganene kuti zosayika chidwi pa mavuto a Malawi, koma athamangira kuyika chidwi pa mavuto awo. Umboni ulipo wambirimbiri. Mwina umboni wina ndionena kuti tingotengabe kapena magawo atatu mwachidule tiyang'ane pambali yawo imene yanali ya nduna akhwengwe yakumalonda. Okay. Mitengo ya zinthu yakhala ikukwera pafupipafupi komanso mopanda control, kusonyeza ngati kuti kunali kulekerera kwambiri, ngakhale kuti zinthuzo zimakhudza miyoyo ya Malawi. Yeah. Tikayang'ananso mwina kumbali kwa zachuma kumene kuli olemekezeka Chithyola Banda. Ndalama yakunja yakhala ikupezeka kwambiri pansika panja pa banki, zomwe zili zotsutsana black market, zomwe zili zotsutsana kwambiri ndi malamulo akayendetsedwe ka ntchito zachuma mdziko. Koma zonsezi zakhala zikuchitika akungoonerera ngati akona. Ndiye mwina tikayang'ananso kumbali ya zaulimi mmene kuli olemekezeka Sam Kawale, nkhani ya AIP program kapena nkhani ya njala ndi chakudya yakhalanso yosautsa kwambiri. Koma nduna zonsezi tikati tizionetsetse ndi nduna zimene mwina m'malo mokonza mavuto madera amenewo zakhala zikubwera poyera kumanamiza Malawi. Ndi Malawi sikuti ndi anthu ogona pano. Malawi anadzuka amazindikira kuti ili ndibodza, icho nchoonadi. Komanso ngakhale ndunazo zakhala zikupanga zinayazozo, a president kuti atengepo action more against nduna zawo, president akhala kungoonerera. Ndiye ndikukhulupirira kuti mwina
anaona mmene amumba anabwerera atawapatsa mpando wa unduna ku Labour, aonetsa amumba aja kunena kuti ndi Nyamata otikonda dziko lake, Nyamata osasekerera zopanda pache. Ndiye anaona kuti Nyamatayo ndikhuza kuti mwina akugwira ntchito mofuna kuthandiza Malawi. Ndi bwino ndiyambe kusasula pamene pavunda khola ngakhale kuti Nyamata ma demonstrations andithandizire manjira ameneyi, chifukwa tinena kuti anthu ochita ma demonstrations awathandiza a president kuchita take action, chifukwa mwina akanakhala kuti anachedwa sibweza atachita action. Sindikhulupirira kuti nduna akhoza kuyichotsa ntchito chifukwa chonena kuti yatsitsa mtengo wa katundu iyayi. Chimenecho ndichinali chifukwa chabwino chowasungira kuti pitirizani. Koma ndikhulupirira kuti iyi ili ngati action at the last minute imene ikhoza kuchitika dzina lawo litaonongeka kale, chifukwa dzina la president ito zoona zachindira kuti laonongeka, boma lawo laonongeka, utsogoleri wawo waonongeka. Koma amene aononga kwambiri utsogoleri wa president ndi nduna zimenezi akuluakulu ena amene amagwira ntchito mboma, kuphatikiza ma PS ena ndi ma directors ena. Izizi umboni umenewo ukhoza kukhalapo podzera zimene tinazionaso musona imene a president anayankhula. Ndikukhulupirira kuti PK imeka pamenepo chabwino. Ndakumvani. Amenewo ndi Dr. George Chaima, mmodzi mwa mapanelist athu. Programu iyi nthawi zonse ndimakhala ndi nzanga mu studio muno. Lero ndili nayenso Jonah Pankuku wafika, komano iye sali mu studio. Jonah ali pa line. Jonah, wadzuka bwanji? Kodi nkhani imeneyi ukuyilowa bwanji ya Jonah Pankuku? PK ndadzuka bwino, ndikukhulupiriranso azibambo ali apa Chaima, Banda nonso akayatsa bwino mene afotokozera iwenso mawu ako kuno kuongeka za mphamvu kwambiri. Ndadzuka. Ndipange build pamene alankhulira Chaima. Okay. Kuti nkhani yokhudzana ndi kuchotsedwa kwa agwengwe komanso zionetsero zimene taziona musabata yangothayi. Kwa ine chinali chithupsa chimene mangodikirira tsiku kuti chiphulike. Ukayang'anira nyengo zimene amalamu ambiri akudutsamo. Dziko lino chinthu chimodzi chimene tikuyenera kuti tivomerezane mosatengera ndale zina zilizonse mzonena kuti Amalawi akudutsa mu nyengo zowawa nkhani ya chuma. Chabwino. Pamene akudutsa mu nyengo zowawa chiyembekezero chimakhala chonena kuti adindo aonetse utsogoleri pochitapo zinthu zina zimene tonse sitingapange popeza tidasankha kukhala maudindo kuti azipanga zinthu zina on our behalf. So mene akupangira observe Chaima kunena kuti for quite a long time takhala tikumayembekezera boma kuti likhala very proactive and not reactive akamapanga ziganizo zawo. Takhala tikudandaula anthu akhala akunena kunena kuti ngakhale muyang'ane kabineti yawo imene ayisankha achakwera posa chebapa imene amayitchula kuti ndi recovery cabinet. Ineyo ndakhala ndikumadabwa kuti mukuti nduna zinazi, what merit does the president see in them? Amaonamo kuti akutanimu what value are they adding ku agenda yawo masomphenya yawo opanga transform this country. Chifukwa ine ndimakhulupirira kunena kuti kukhala ndi masomphenya a dziko it's one thing. What is even more critical is to assemble a team that will help you realize that vision for the country. Okay. In our case, ndumona ngati kuti kuteka kuti president ndi masomphenya abwino adziko zina akamazikamba you see kunena kuti he is a leader who wishes the country well. Komano the arsenal that he wants to use inafuna agwiritse ntchito to actualize that dream. Ine ndimaona ngati kuti there are tools amene will take Malawi nowhere. So chinthu china chimene ndikuobserve nchonena kuti
nduna zachakwera ndimaona ngati kuti zinamudziwa mtsogoleri wawo kunena kuti atha kukhala pa ize imene amachitiramo. I'll give you a very good example. Anapereka chitsanzo cha Kawale kuti ku Ministry of Agriculture ndi mmene zakhala zikuyendera kumene kuti mmene AIP yakhala ikulepherera kangapo konse ndicho upezeka kuti tsiku la lero Akawale adakalipo mpaja it beats my imagination kuti zikutheka mwantu lwachi komano it's still there. So to me ndiyambe nkunena kuti wachosa Agwengwe, yes, takuona ngati kuti mwina Agwengwe ndi amene anali olakwitsitsa kweni koma bwana chimene chilili chidziko chathuchi the economy mwina amavibanda abwera nthawi ina chimene chilili chuma chathu. To me it's about our systems. My systems athu dola to the extent yonena kuti omulakhala kuti mwachotsa chithola lero kuti mutenge katswiri kandi waku Harvard University amavini bandawo akhale pamenepa. As long as we are still dealing with the rotten systems an administration imene is not willing to support this the reforms we talk about ikhala chimodzimodzi chifukwa ndi system yokuti anthu amafuna kumangopisirira kumangotenga ma resources carelessly at the expense of many suffering Malawians. So ndiyambe choncho kunena kuti our systems are rotten. Chabwino ameneyo ndi Jonah Pankugu, guest wanga, not studio today, based the phone as well. Tilinawonso Michael Kayatsa usiHRR, HRDC, komanso tilinawo Melvin Banda, katswiri wathu pazachuma lerolo. Komano ndisinapite kwa Melvin Banda, ndimafuna kuti timve kuchokera kwa atolankhani athu amene ali pa ground, amene akuyankhula. Timve in other words kuchokera kwa Malawi pa ground kuti aimva bwanji nkhani Innocent Kalikoka uli kunsanje uli kudera lakuti PK lero ndi power. Very good. Ndikhani ndi imene iyi yachitika dzulo tonse ngati dziko tayiona ndipo tikupitirira kumayitsatira. Akuti bwanji Amalawi pa ground akhutitsidwa ndi kuchotsedwa kwa Agwengwe kuti apapa tsopano mwina zinthu zikhala zikuyenda bwino kundunaku makamaka asangoti kunduna koma pa ground mitengo. PK apapa lero lino ndi ndanthu awiri tuyamba sugwetu dze ezikongombiri nkhani imeneyi yokhudza na kuchotsedwa kwa nduna ya zamalonda a Sosteni Gwengwe kunduna kumeneko ayikako nduna yakale ya ntchito zilumbi kumumba. So zimene zizichitika kutsatira mademo amavenda ogulitsa zovala mwina mwelanje abwanji nkhani imeneyi yakutsika kwa mitengo kaunjira kutsatira mademo amene amengere ochita amalonda amenewa chifukwa choyidziwitsa dziko komanso muna kudziwitsa mtsogoleri wa dziko lino zomwe zili pa ground. Ine ndikukhulupirira kuti chiganizo chotsitsa mitengo ya katundu ameneyi chabwera inde koma chabwerabe mochedwa chifukwa kuti mutha kuona kuti mitengo imene inalili imene ayisisira kuzafika kuti agwiritsa ntchito miyezi mitengo ya mwezi wa December sizikupangabe reflect kwenikweni imene zinthu zilipo pa ground. Komabe mavenda amene aonetsa kulimba mtima chifukwa ndi anthu kwa amene aonetsa chitsanzo chabwino kunena kuti zinthu sizili bwino. Sizikutanthauza kuti ni mavenda kwa amene akupenyeka zinthu zonse zamene tikumachita pansika tikumakagula sizili bwino mone ano kuti wina alese panopa akupenyeka. Komabe tiyamikire kuti iwo atsekula maso president a dziko lino mwina nchifukwa chakenso wa president anabwera ndi chiganizo choti mwina achotse ndunayi imene imayang'anira zamalonda mwina abweretseko ndunayi ina kuti mwina nkuona kusintha. Imene nkuona kwanga ndikuona kuti ndunayi imene nazo mphamvu nthawi yonseyi imene yoyang'ana kuti mitengo zikuyenda bwanji Amalawi mwina akugula motani akusinjika motani chikupangisa kuti mitengo ikwere ndi chani komanso mwina kupeza njira
zokhazikika kuti Malawi asafinyike chotere koma sindikudziwa kuti munthu aliyense amatani andunawo mwina n'chifukwa chake lero tanjera apeza kuti aite munthu wina chabwino mwina inu mukuona ngati kuti magwiridwe ntchito a nduna zosiyanasiyana nduna zonse zabwera akuthandiza kuthetsa mavuto amene Amalawi akumana nawo mwina kuti lungamo palibe nduna imene ndingayilose kuti izi mwina zilenda mwina pakatipa amene tinaona vilumbiko amene anabwera atangowasankha uya zaonekabe kuti iya ndithu zinthu zina ndi zina zithamangitsako adusa zinthu zina ndi zina zomwe ifenso sitimwezidziwa mwina kuyeserako komano tikayang'anira overall nduna zonse zina ineyo palibe imene mina nditakuisonya kuti mwinazo ikuchita chothekera kuthandiza kuti dziko lino liziyenda bwino komanso kumuthandiza mtsogoleri wa dziko lino mwina kupeza mayankho amavuto amene tikumana nawo ifuna kuona kuti mtsogoleri wa dziko lino atayankhula ku parliament pana bwera ndithu mafunso ochuluka pa zinthu zimene iye adapereka kuti wachitapo zitukuko zitukuko zisanampeze mtsogoleri wa dziko lino nduna zake ntchito yake nayoyang'anira zimene zikuti zitukuko zimene iwo wakutumidwa zimene boma layika zikuchitikadi mtumapereka ndo malipoti oyenera koma zimaoneka kuti malipoti onso sadapereke oyenera zimene zapangisa kuti mtsogoleri wa dziko linoja aoneke ngati kuti mwina ndi amene walakwitsa koma ndunazo ndi zimene ndithu zamulakwitsa mtsogoleri wa dziko lino ndi kukamba kwa ndunazi palibe chimene chikuchitika pa ground ina kwa chilondoni Innocent umanena kuti uli ndi guest winaso ndithokoze kwambiri kuti guest wakoyo akuoneka kuti akuzitsata kwambiri enawo akuti bwanji zombira dzena tsogole ine ndiyembekezo Stefano chabwino munamungoti ankuhovo chabwino Stefano mwere ndi abwanji nkhani ya kutsika kwa mitengo wakauzika pansika kuthatira zionetsero zimene anapanga mavenda ogulitsa kaunjikani hayi nkhani imeneyi tailandira bwino mano kuyilandira kwanye kuonera kuti kuganizo chofuna kumachita katundu azijipanga kusaidia kwa maximum anthu angapange pa ground azipanga kusaidia kwa mademo nakuzovaza disisira mwana jomba ndikuza kuti gulalero ukazontenga somezi wili kapena atatu kuti ndizagwejo vaji so ano nangaufa nanga nchele mafuta sovo ndizokwera kwambiri zimene kuti moyo wa tsiku ndi tsiku wa munthu ukhale uvuta kwambiri ovutiratu onena kuti ukufikire munthu kukhala moyo wovutika kwambiri lekeze kumbali yofa panopo thumbali pa 130,000 1 kg 3,000 kwanja odi munthu wakumuzudi ndiovutikisisa akakwanisa kwagula 1 kg yo 3,000 kuti adyese banja lake lonse kapena lana 5 kapena ana 4 zitheka akudikiradi kuti ife tikapangenso mademo anthu ovutika afe tikapange mademo kuti atisisire ufawo akudikira mademo kuti atisisire mafutawo onena zona alasogolera apa boma lisiri kuyenda bwino palibe chimene tingachiloze kuti chida kuchita chinthu chabwino ifo ngati ufuna kupanga chinthu kuti azidikira mademo usogolere palibepo mwayilandira bwanji kapena muna mukukhutitsidwa ndimbene nduna zimene tili nazo mzikuzugula nchika ayi ani ndionera kuti nduna zimene tili nazo zangokhala pamipandopo ndicholinga chonena kuti zili pamipandopo koma ngati kumbali ya ntchito yawo pa ground ngati kuthandiza kutukula chitukuko cha dziko lino ndiye kulibeko kulibe ndithu palibe chimene kupanga ilo ndithokoze kwambiri guest wako Innocent Kalikoka akuoneka kuti ali completely unimpressed ndi magwiridwe ntchito anduna in terms of kuthandizira kuthetsa mavuto pa ground and ali ndi funso lalikulu limene Melvin Banda mukuyenera kuwunikiranso kuti kodi ndiye kuti mitengo ya zinthu poti mitengo yonse zinthu zonse nzokwera akutchula za ufa chimanga ndiye boma lizidikira kuti anthu apite kunse kukachita mademo kuti zitsike komano tisinapite kwa inu ya Melvin Banda Mese Matonga uli pa line ndi nthawi yako ucheze ndi Malawi kumeneko Mese Matonga. Yes, Patrick. Yes, ndikupase mpata sopano kuti ucheze ndi Malawi kulilongweko. Ine sopano ndili kuno ku area 24 mumzinda wa Lilongwe kwa Tongole. Yeah. Kumene kuti utapeza makosana awiri ndipo nawonso atuza maganizo awo mmawa uno. So madam, mtsogoleri wa dziko lino sabata yapitayi anapanga kusintha wina kwa nduna zake kuphatikizapo kuti anasintha nduna imene maona za malonda a Sosteni Mbembe
ndipo pamnduna umene wabweretsapo avitumbiko mbumba kusinthatu kwa Gungwe kunatsatira ma demonstrations amene anthu anachita amene amagulitsa zovala zakaunjika ndipo kuchotsedwa kwa anthu nawo kwamangisa kuti kaunjika uja mmene anthu nawo sanachotse anatalamula kuti kaunjika atsike. Kodi inuyo muli ndi malingaliro anji kuti kaunjika amene anatsika kutsatira mwina anthu adapita kumsewu munachilandira bwanji kutsika kwa kaunjika kuyamba mundiuza dzina lanu? Ine ndiyemere John ndimakhala kuno kwatu ku 24 kwatu Ngole. Neru kutsika kwa kaunjika nakulandira bwino komanso kusintha kwa nduna za boma nakulandira bwino chifukwa zambiri tikuona kuti zikhala zili m'malo mwake komanso kusonkumati kuti akaunjika atitsibidwa mtengo nanga amabhizinesi enafe kodi ine bhizinesi yanga ndiyankhupa katundu wakwera times 2 ndiyayipera amabhizinesi enafe tikamacheso pamene momwe timalipira sizana kudya lendi momwemo ndezifunika iseso tikamache zinazo zathika monga ekaunjika koma mbali yachimanga kazi magroceries zinasike naso tikamacheso zikuti bwanji balina mabiba ntchito wa nduna zathu akuthandiza bwanji pakuthesa mavuto amene alipo pakadali pano? Tikuthandiza chifukwa yoti zinazo zathika komanso kodi kusintha kwa nduna kungapangise kusintha ndithu kwa zinthu kuti mavuto amene tinali nawo atatu. Ine mukuona bwanji ngati nzika mavuto anawo kumatha boma ngati lasintha nduna zinthu mavuto atha akatsitsa ndithu katundu ngati besa amene limathovisa ntchito ndipo tikalosangalana kuona kuti zambiri zathika. Okay, hello Patrick. Yes, Mercy. Amene odu ndi ayimile kuchokera kuno kwatu Ngole ndipo aperekapo malingaliro awo kutsatira kuchoka kwa Gungwe ndi kutsika kwa mtengo wa kaunjika komanso malingaliro pa nkhani ya kusintha kwa nduna kumene kwangochitika pompano. Okay, ndikuthokoze kwambiri Mercy Matonga kuyankhula kuchokera ku Lilongwe kwa Ngole. Funso lake lakulamutu ukhale ndi tsiku labwino Mercy. Amayiwo adandaula mwachindunji akuti iwo ali mu business ya nkhuku amaweta nkhuku ndiye akunena kuti kodi tsopano katundu mitengo ya zakudya za nkhuku tinali nayo program imene last week ziyakwera kwambiri times 2 ndiyeno ifeyo tipite kusewu tikachite mademo kuti mitengo yo itsike. Funso limene afusa iwo ndi lomweli logwiza naso ndi limene anafusa ena kuti kodi pamene papa kutsika kwa mitengo after mademo kutanthauza chani ku mitengo ina ili yonse imene ya zinthu background zimene zakwera. Ndikuthokoze kwambiri Mercy. Tadiki akai pompo Mercy. Melvin Banda mulipo pa line? Abanda achokapo amaiko kayatsa. Magest athu line imeneyi. Okay, zikuoneka kuti ababa zikutheka. Tibwere kwa inuyo Melvin Banda. Mercy Matonga ukhali ndi tsiku labwino tsiku la chutiri last 3 March. Melvin Banda economist. Ngani ndi imeneyi mafunso anthu ali ndi mafunso kwambiri katsikidwe ka mitengo imene yatsika ndikhulupirira muli pa line Banda. Ndili pa line pano pike. Yes, zimene zitanthauzire chani makamaka kutsika kumeneku ndi kwandithu kapena kunali just reactionary to contain the situation ya nthawi imeneyo koma nanga ndiye mafunso ndi amene akubwerawa kuti tikapita kunsewu kuti zinthu zizikatsika from the economic point of view. Economist inuyo munayilandira bwanji nkhani ya kutsika ukuku following zochitika zimene zachitika kuyambira pakanthawi ndithu pamene zinthu za mitengo ya zinthu yakhala ikukwera mdziko muno? Abanda PK kuti nkhani tuzikuti bwino ndikupeza cholinga chenicheni zingathe kukhalako zinthu zoti zikuvutirako komano ineyo chinthu mmene ngati kupanga stand kuti chatsitsa mitengo kwambiri ndi ma revocation ama license chifukwa chokuti tiyenera kukumbukira kuti kuli ma business ngati amene wawa amapangidwa arani ndi anthu okuti amapanga kuludi
kupanga mitengo ya zinthu exactly imene timati oligopoly muchizungu chake zikutanthauza zokuti iwowo popanga set mitengo pansika samapanga set based on zinthu mmene zilili pa ground amapanga set based on mmene akuonera iwowo chifukwa tilati tikumbukire definition yomveka bwinobwino ya mtengo ndi imene anthu akuganizira pansika anthu ogula ndi ogulitsa now ikakhala kuti economy ikuyenda bwinobwino kuti ndi free market imene anagamulira aja akukhoti aja kuti iyi ndi free market imene sazipereka mitengo imene akupangiramo anthu ogulitsa iwo aja amafuna apange minimize ma cost apange maximize ma profit awo anthu ogula mumafunanso nyumba minimize ma cost anu mukupanga maximize utility ya katundu imene mukutani mukugulayo now pamene boni imene pamabwera muje market price komano pakakhala anthu ena okuti mitengo ya zinthu akungopanga amene akuganizira iwowo zimenezo zimapweteka economy kweni economy ngati ino ya Malawi yokuti pali ma sectors ena chifukwa kuti amakhala capital intensive zimakhala kuti ndi anthu ochepa amene amakhala ali pansika kugulitsa katundu kono tinakamba kuti kumakhala collusion tidati ineyo sindikusine wa racism or anything like that koma tidati tione anthu amene amagulisa or amaoda katundu amene amagulisa Amalawi mungathe kuona kuti anthu ambiriwo si Amalawi muli amwenye ndi machina exactly PK and iwo aja amakhala ndi capital yambiri so kutanthauzaso kuti olo kapezedwe kawo ka forex kamakhala kosiyana ndi mene ino ndine tingakhala kapezedwe forex so iwo aja amakhala ndi ma incentives ambiri kuma sectors ngati amene wawa kuti azapasa zinthu mene akufuna now zinthuzo ifeyo panopa timene tikuyamba zokuti tichifuna kuti anapanga ma revocation za ma licenses zija anthu aja anana kuti ifeyo timapanga kale ma supernormal profit chifukwa chinthu kuchikweza by almost 100% sizikutanthauza zokuti ine mukukweza pamene popo just because forex yapanga shortage olo mutati mukumbukire mawu ndana kamba reserve governor amafura mwale pa program jazo yake chananena kuti anthu mene amasweta forex akwaziwa sikufuna kutchula dzina lina lile lonse la munthu panopa komano zimene zozo it cannot be a coincidence kuti kungopanga revoke ma license kena kono zinthu zijazatsika mtengo now kupita pafunso mene munafunsa linja kuti zikutanthauza kuti anthu azipita kunsewu kuti ma prices azitsika mu sectors onse chimene chichi chinthu chodandaulitsa kwambiri chifukwa chokuti it just proves the point kuti mitengo mene ili kumalawi kunoko panopa ina si mitengo mene iyenera kukhalira zikutanthauza zokuti alipo anthu ena akupanga profit pa misfortune ya Amalawi mene akukhala nayo panopa Amalawi akulira olomoti Amalawi tathandize poyika mitengo yoti anthu angathe kukhala bwinobwino kumagula katundu zikumapezeka sokuti Amalawi sotifuna lizaphinja chifukwa panopa pike titati yang'ane disposable income ya Malawi yachepelatu kwambiri panopa makambe kuti bread yazifika ma 5,000 akula ni ndani so zimene zozo chifukwa kuti tikamayang'ana ma players mene ali pa market pike amapanga determine price ali ndi mphamvu yambiri that's why olo nthawi jaye anazapita anthu okunda chiku kapempha injunction kuti zinthu sizimayenera kumakwera chonde komano chigamulo mene chinochoka kumene kujaku ndija mubuku chifukwa kuti we operate a free market economy komano nthawi ina yake munthu umafunika kuonekaye kuti kodi timene kuendera economy ilu sikuti tu akugula zinthu ndazongo kapena anthu aku Zambia ndi Amalawi omwewo ngati Amalawi akulira chigamulo choyenera chifukwa lamulo lija limayenera kupanga protect ma Malawians yenera kupanga so protect ma Malawians kuti Amalawiwo akhale ndi kuthekera kuti angathe kugula chifukwa zili ngati msonkho nthawi ina yake anthu amaona ngati kuti tikakweza msonkho ndekuti letse boma litolera ndalama zambiri komano kuli kafukufuku mmene amapangira amati last year ke vamaonesa kuti msonkho uja ukakhala mulingo wabwino anthu ambiri amapanga comply ifo tamatha kuona kuti feti kuti ndikuthekera kuti tipite pa kukapereka msonkho so anthu Amalawi panopa pamene zafika panopa tikuti economy yathuyi ili rotten and I think it goes to the point benana anapeleka chona kwambiriya kuti kodi tikamasankha ma position iwa kodi timasankhira merit komanso merit yonso pali professional merit ye pali expert merit zimakhala zinthu ziwiri zosiyana professional merit zimatengera kuti iweyo kagwirizira ntchito kako olokera kuti kumene usuka daulo wako ungatopanga difference that's why munaona ngati amumbaja he is an engineer atapita ku labor kuja chifukwa kuti he has professional merit ananena kuti no
izinthu mmene ndikuziwa ineyo pa ukadaulo tizike pambali but professionally zinthu zimayina zikhale chonchi. That's why zimene zozo zinapatsanso president kuona masomphenya kuti chabwino tidati timutenge munthu yemwe tikamupitise ukuku chifukwa kumalondaku PK kumalondaku ndi chuma ndi imene anakambira za agriculture ndi imene pagona economy ya Malawi. So zikutanthauza kuti ifeyo timafunika amumba aja minimum atatu kuti ayang'ane kumalonda, ayang'ane kuchuma, ayang'ane ku agriculture kuti azukute kwino kumeneko kuchifanya waje ndi chikhulupiriro. And I hope my hope singopita pachabe akapita kumene kuku tikumagwira ntchito ndi organizations ena ndi ena ngati Jaya Capital ichakama kuti apange protect ma consumers anthu zinthu zingati kukhala bwino. Ifa munthu amene ujayi ndi munthu okuti ali ndi professional integrity ena anaichula jona ija and zimene zozo zimene zikufunika panopa koma sizikufunika kuti anthu tipite pansewu kuti tikapange protest kuti mitengo izitsika chifukwa chokuti siwina aliyese angathe kukhala ndi kuthekera kumene koko mazenda aja anati ndiodala kuti wo amatha kuyima limodzi ndikupanga chinthu chimodzi. Now ifeyo ngati Amalawi sizikufunika kuti zipita pansewu ifo sitikufuna civil unrest Malawi munomo tikufuna kuti tizikaphwanyaso zinthu chabwino. So finally inuyo fusolomaliza kukhala lonena kuti zimene zachitikazi zikutanthauza kuti ndizotheka titakhala ndi boma limene la jack up lakuti anthu akuzitsata ndunazo zikugwira ntchito yawo mitengo isi mayenera kukhala mmene kuchitira mchifukwa pati saname pali free fall and it's a free economy mmene mwaneneramo koma kodi free economy imathekanso kuichita regulate in a certain way kuti anthu asafikire pamene zafikira pa PK mukakhala pabanja lija lokuti makolo samakalipira kwambiri ana ndikumalekelera makolo aja amazafika so nthawi inayi kamazati iyayi olo panopa pali maufulu koma nyumba indiyanga zinthu tiyenera kuyendesa chonchi. Ineyo ndine munthu wokuti sinimafuna kwambiri za ma regulations komano pafika nthawi ija yokuti zinthu ziyenera kupangidwa regulate chifukwa wina aliyese akungotola nyama mumphika posayang'ana kuti madzulo tidyera chani. Ineza fika panopa wina aliyese akuyang'ana self interest and panopa Malawi zafika kuti fete ena kubwera limodzi ngati dziko. It just shows you kuti tikati tiyang'ane ma sectors amene wa kweni atatu amene wawa kwazukuta bwinobwino tiwikamo anthu olimba mtima economy iyi ngati kusintha in no time. Koma sopano abanda interestingly mukunena zimene zozo koma mbali inayi mukumanena kuti just last week tinali ndi chigamulo kuchokera ku court chimene ena a CFTC ndi ena anakadandaula ndi maganizo onena kuti ayi tayimikani zinthu zisakhale chonchi koti inagamula based on the book kunena kuti ayi asiyena anthu amalonda ngati ma production costs anakwera kwezani mitengo ogamula osoto ndi anthu tupike ngonda kapazo kuti panopa zafika kuti dziko limakhala ndi ma interest. Now pali ma interest oti self interest pali ma group interest and then there is national interest. Sizonsezi sizingapange coincide kuti zipange zinthu zokomera Amalawi pa nthawi ngati imene wina aliyese amakhala kuyang'ana interest yake pano chinthu choyambirira meti kanapanga ifeni kuyang'ana national interest chifukwa chokuti mitengo ikamakwera sikuti kungokwera pansika woti anthu ena osakagula nawo anthu osakagula nawo misika yomweyo. So zikumadabwisa chokuti why are you hurting Amalawi when zinthu tikapatsa Malawi kuti azitha kugula bwinobwino wina aliyese apanga prosper kono tikamba zoti there's a selfish interest ene kupanga preserve pamene. Okay ndikuyimikeni pamene popo Melvin Banda for now amaiko kaiyatsa ku CHRR nkhani ndi imene iyi maufulu a anthu ogula Amalawi mitengo everything is helter skelter mukuti bwanji? Zikoma kwambiri PK nkhani iyi ndi nkhani yodandalitsa kwambiri inazoona maufulu a anthu sakuyenda chifukwa zonsezi tikazika mlanguage ya ufulu zitanthauza kuti maufulu ndithu are being violated chifukwa tikamba pa nkhani ya chuma ufulu pa chuma komano timanena kunena kuti maufulu amadalirana maufulu ndiulukana ngati ukonde ufulu umodzi ukaphwanyidwa umakhala kuti maufulu ena ajanso nawonso akhudzidwa aphwanyidwanso
so ngati kuona kuti mmene zikuendera panopa chuma sichikuenda bwino muona kuti ufulu wa chakudya waphwanyidwa, ufulu wa chitukuko section 30 ya constitution ya Malawi waphwanyidwa chifukwa anthu ngati alibe chakudya tangati kugwira ntchito mwa chitukuko ntchito za chitukuko muyenerera komanso maufulu za umoyo chimene chonse chakhuzidwa zinthu zimakwera mtengo maufulu amvezeka kusoti nawonso akusokonekera so kuyankha maidile ndikotero koma ndimafuna ndinene kuna kuti ifeyo ngati amabungwe omenya ufulu komanso wonesa kuti kuli ulamuliro wabwino mdziko muno takhala kudandaula kwambiri ndimene amachitira zinthu zawo president Chakwera takhala kunena ngizomuna kuti president Chakwera amakhala ngati kuti ali slow amakhala ngati kuti mwina is out of touch with the reality. Zimene zodandaulisa kwambiri ndimafuna nditengepo chitsanzo chamene zakhalira zinthu apapa kuti nkhani ya mitengo mavenda kudandaula apita kunsewu wakapeka petition parliament and then he reacts powachotsa anduna mungathe kuona kuti decision imeneyo it's a reactive decision. Like fighting. I think you had used that already. Koyambira kono. Komano mareti muone muzifunso kodi kuyosa nduna kodi kutendza chani. Ineo nkona kwanga and I'm sure this is the view of many Malawians. Nkona kuti tukuthandiza china chilichonse. Decision imeneyo ndiyongo funa muna kungoonesa mtundu wa Malawi kuti akuchitapo kanthu olomuna kungochita pacify ya Malawi Malawi akhazikike mitima pansi komano sinthe china chilichonse chifukwa sunduna wa malonda wokha umene umakhuzidwa ndi nkhani za mitengo is a complex issue umene ikukhudza maunduna osiyana-siyana nduna wazachuma umene umapanga mapolisi azachuma umasochita implement ukukhudza unduna wa malimidwe timaziwa kuna kuti food inflation is one of the major drivers of inflation. So unduna wa malimidwe ukukhuzidwaso mmenemo unduna ina wonse energy transport mitengo ya transport ikakwera chino chilichonse chinokezera chikukhuzidwanso so mungathe kuona kuti decision ya president si decision imene tinganena kuti ithandiza china chilichonse yayi ngati president amafuna kuti asinthe zinthu zisinthe mdziko muno mitengo ikhazikike pamafuna ndithu pachitike comprehensive overhaul chifukwa mungathe kuona mmene nduna zakhala zikugwira ntchito afokoza nzanga apa sindinenso kuti ndibwereze komano nkhani yane noni performance sunduna imodzi yayi ndi maunduna ndithu mwina onse across the board ngati pili nduna mwina zimene zimakhala ngati zikukangalika zikuoneka njini zimene zochita mwina ndizochepa kwambiri koma nduna zambiri sizi and jakhala kudandaula Malawi for a long time kwadandaula president and I remember there was a time when amena kuti ayi ndi kama performance indicators chanchani kwa langiza Malawi up to now we haven't seen that but nkhani ya malishafo mumbiri ya Malawi I think president Jagwanga tokhala president Mozi amene mwina sana chite malishafo akwambiri despite the fact that we have been facing my crisis ojuluka kwambira nthawi imene adatenga udindo kufikira panopa so mungatikuona kuna kuti vuto lalikulu lili kumtundako of course I'm not trying to heap all the blame on him nduna zawo zabidi sizinathandize komano I think zinakakhala bwino tinakhaso cha president amene ali proactive komanso decisive kuti akapanga chiganizo chizitha ndithu kupanga shake zinthu komano munati muone apapa mungationa kuti Balibe, I'm sorry to say, I don't think kuti this isn't kweni unless kapena mwina zimene mbingana zichitike there should be a comprehensive shake-up. Okay, mawu anu amveka Michael Kayatsa kunena kuti kuchosedwa pampando kwa anduna aza malonda and kuchitidwa replace sikubweresa kusintha kwina kulikonse unless there is a major shake-up. My closing remarks anu
akhale based on that observation. Tiyambe nda Melvin Banda, mukuti bwanji? PK, kuendetsa economy si chinthu chophweka kwambiri. Zimafunika kulimba mtima, zimafunika ukadaulo waukulu kwambiri. Eni panopa ukadaulo umenewu mene tilili panopa PK ukusowekera Malawi munomo. Mawu mene ninganene ndi amenewo. Ukusowekera kuti Malawi kulibe Malawi oti angathe kuthandizira kuchita zimene kuti libe expertise imene as a country. Yeah, nkhani si ya expertise, nkhani so akambakali abwana wakuti sukumajitika mashake up okuti ali based on my performance anthu. Chifukwa panopa mutati moyangane inoyo kuti ndinakamba za merit. Kuti by professional merit is expert merit. Mutati moyangane zinthu ngati zimene zizi these three areas mene tinatchula chapa mafunika both ma professionals ni ma expert. Chifukwa ministry imayendesedwa ndi ma technocrat. Komano decision imachokera kuntunda. So mukaikhala kuti mwaika zimene zizofanana kuti anthuwo ndi akadaulo komanso ndi anthu oti ali ndi professionalism yayikulu zinthu zimatha kuyenda. Komano pakati panopa Amalawi nokha mungathe kuona kuti zikuyenda bwanji. Alright, ndakuthokozani Melvin Banda kuti pakufunika ndithu professional and expertise, professional merit, expert merit. George Chaima, Doctor, mutseka bwanji akayatsa alina kuti sizisintha china chilichonse. Mwachidule ndinene kuti president analonjeza Malawi kuti tikupita ku Kenani. Koma tikaona zikuonetsa kuti mawu amenewa ankatengera ulendo wa Mose ndi ana Israeli kubwerera ku Kenani kuchoka kwa Igupto. Ndiye tikaona mmene president ndi nduna zawo zikuyendetsera dziko lino zikuonetsa kuti Amalawi akuyenda okha, president akuyenda okha ndi nduna zawo. Ndiye funso ndira kuti Moses akadati adamvetsera kwambiri zakulira kwa anthu amene amayenda ndi iye kuchoka kwa Igupto. Ndikukhulupirira kuti zikanakhala zovuta kwa ana Israeli kukafikano ku Kenani. Apa president ngati sayenda nda Malawi ine ndimaona ngati kuti kukhala kovuta kwambiri mu September umu Malawi kuyenda nawo kukafika mdziko la Kenani. President ndi nduna aike masomphenya kwambiri pakhamu la wanthu osati anthu amene awazungulira yayi. Kwa ndi amene akuchita fero Malawi yanso. Amene ndi Dr. George Chaima akuti president azichita disconnect kwa cabinet yawo. Koma is that practical? Kuti cabinet yo ndi imene ikuthandizira kuti aziyendesa zikolo ndi azichite connect kwambiri kwa anthu achaima. Chimene ndikutanthauza nchakunena kuti zikuonetsa kuti president sakumva kwambiri zolira za wanthu. Akumva kwambiri mawu amene cabinet ikuwauza. Mukati mutengere mawu amene anayankhula president kukayankha zapasona ku parliament posachedwa. Ananena kuti sakufuna anthu ena azichita dehumanize nduna zawo, kutanthauza kuti abereka nduna pamsana sadabereka Malawi yayi. Chabwino, amene ndi Dr. George Chaima, president abereka nduna pamsana sanabereke Amalawi. Jonah, you have a minute. No, apike ndimalize nkunena kuti it's unfortunate kunena kuti boma laja kwera lafika pamene lilipa anali ndi nthawi yokwanira kwambiri mene amalowa 2020 mu to make things right. Mazikuona kuti panali kulengerera kwambiri tikufika ku just 5 months to the elections. Madzi akufika no mukhosi ma reactions amene akubwera apa ndi actions mati managed reactions amene sikuti they're going to abweretsa yankho lokhazikika. Chabwino Jonah, very very pessimistic ndimene wamalizira pamenepo kutsekanso kwa program ya kulinji lerolo tikumanenso mawa mukhale ndi Mother's Day yopambana. Nanga kuboma kukuchitika chani kulinji